Γεια σας, βρισκόμαστε στην παλιά πόλη του Χάρλεμ. Είμαστε στην Βόρεια Ολλανδία, πολύ κοντά στο Άμστερνταμ. Και έχουμε έρθει για να περπατήσουμε λίγο στην πόλη, αλλά το πιο σημαντική επίσκεψη που θα κάνουμε θα είναι στο διάσημο Jopen Kerk Brewery. Εκεί θα δοκιμάσουμε ορισμένες από τις ειδικές τους craft μπύρες και αν τα καταφέρουμε θα μιλήσουμε και με έναν από τους brewers για την ιστορία του brewery και για τις μπύρες που προσφέρουν. Ας πάμε λοιπόν. Ακολουθήστε με για να πάμε προς το Jopen Kerk. Βρισκόμαστε στο Χάρλεμ, στην Ολλανδία, πολύ κοντά στο Άμστερνταμ. Είμαστε έξω από το Jopen Kerk, που είναι μια παλιά εκκλησία, η οποία τα τελευταία χρόνια έχει μετατραπεί σε ένα πολύ επιτυχημένο brewery. Η εκκλησία ονομαζόταν Jakobskirk, αλλά τώρα έχει μετανομαστεί σε Jopen Kerk. Jopen είναι το όνομα του, στα Ολλανδικά, του βαρελιού του ξύλινου που κρατούσε τις μπύρες μέσα. Και η εταιρεία που έχει ξαναστήσει το brewery αυτό το 1995 χρησιμοποιεί πολλές παλιές συνταγές από την περιοχή εδώ από το 1470. Εκτός από τις παλιές συνταγές, τώρα τα τελευταία χρόνια κάνει πάρα πολλές καινούριες πειραματικές μπύρες, πολλές με πολύ ψηλό αλκοόλ, άλλες με διαφορετικά flavors, και έχω γίνει πολύ επιτυχημένη και στην Ολλανδία αλλά και στο εξωτερικό. Υπάρχουν πολλές μπύρες που τώρα μπορεί να αγοράσει οποιοδήποτε σε μπουκάλι σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Ακόμα και στην Κύπρο υπάρχουν αυτές οι μπύρες. Αλλά στο συγκεκριμένο σημείο, όταν έρθει κάποιος, μπορεί να δοκιμάσει καινούριες μπύρες που δεν υπάρχουν ακόμα σε μπουκάλι και μπορεί να πειραματιστεί με πολλές γεύσεις τις οποίες προσφέρουν. Okay. Εκτός από το brewery, τώρα τα τελευταία χρόνια έχει γίνει και έναν επιτυχημένο εστιατόριο εδώ, όπου ο κόσμος έρχεται, δοκιμάζει τις μπύρες και μπορεί να φάει είτε το μεσημέρι είτε το βράδυ. Ό,τι βλέπετε, η παλιά εκκλησία είχε μικρό παράθυρα. Στο σημείο αυτό που ήταν η εκκλησία έχει βάλει τα καζάνια της μπύρας και συνεχίζεται εδώ στα βάτς που φυλάζεται η μπύρα μέχρι να γίνει ματσούρος. Τώρα βρισκόμαστε στο δεύτερο όροφο. Είμαστε πάνω από τα καζάνια της μπύρας, από ό,τι βλέπετε. Κάτω το μπαρ σερβίρει νομίζω 16 διαφορετικές draft μπύρες. Ο κατάλογος βρίσκεται απέναντί μας. Και στη μέση μπορεί να δείτε το που ονομάζεται Jopen, που είναι το παλιό ψήφο βαρέλι που παλιά κρατούσαμε τις μπύρες. Το βλέπετε εκεί στη μέση. Εδώ μπροστά μας, όπου θα ήταν το παλιό ιερό της εκκλησίας, τώρα βλέπετε υπάρχει το μουσείο του εστιατορίου και το κατάστημα, το οποίο μπορεί εφιαλωμένες μπύρες και μπορεί να διαλέξει συγκεκριμένα flavors που δεν υπάρχουν σε μπουκάλα και μπορεί να σου το κατασκευάσω να σου το βάλουν μέσα στο κείμενο, να το πάρεις μετά. Από ό,τι βλέπετε, εκτός από μπύρες, πουλάνε και ορισμένα ωραία t-shirt. Αυτό μου αρέσει που γράφει ότι everybody has a craft site. Εκτός από τις μικρές μπουκάλες υπάρχουν και σε μεγάλη μπουκάλα ορισμένες μπύρες οι οποίες δεν μπορείς καν να τις βρεις σε μικρή μπουκάλα. Αυτές είναι και συγκεκριμένης χρονολογίας, ορισμένες είναι και κολέκτες. Πολύ καλή ποιότητα στις περισσότερες μπύρες που βλέπετε.
Μετά την περιήγηση μας είναι καιρός να δοκιμάσουμε τις μπύρες. Σήμερα αποδοκιμάσαμε 3 ιδιαίτερες μπύρες. Η τρίτη που πίνω σήμερα είναι μια μαύρη καπνιστή μπύρα. Αυτή είναι βαρελό μπύρα σε ματσούαρ, σε whisky barrel. Ιδιαίτερη γεύση και ιδιαίτερα δυνατή. Cheers, Mike. So we're here with Ranat, who is working here at Jopen Kerk. Yes. And would like just a couple of points of the history behind Jopen Kerk and some of the key beers that we have on tap right now. Okay, well, the Jopen itself is around 30 years old, and the church this November is 15 years old, or young. So we started here with our brewery inside an old church. The church is older than 100 years. This specific spot from Haarlem was a new city center, so everything around us is quite new. And they wanted to demolish the church, but we didn't want to. So you saved the church, basically? We saved the church, yes. And then Jopen itself is best in creating the beers with old recipes. Yes. So Jopen has 2 recipes we found in the archives of Haarlem. One dates from 1407, it's the Koit. And the bit older one, the younger one, is the Hoppenbeer from 1501. And from that stage we try to create all different kinds of craft beers. So now we do have a Pilsner, but in different form. So started craft beer back again as well, the old classic beer brewing. Yeah. Well, I tried a lot of your beers. A lot of them are available in shops Yes. here in Netherlands, but also internationally. Yeah, we have export, I think, around 26 countries. Yes. So yeah, that's a. But some of the stuff you only have here. Some of the new stuff, the more experimental stuff, the barrel aged stuff, you only have here. Yeah. Yes. So then there's a lot of. We have a barrel aged room in our different brewery, and those are really specific. Yeah, I have tried 4 of those and they're amazing beers, but you can only have one. You cannot have a that's true. second one. So they're above 10%. Yes. So that's those are the nicest things. But then when there's like a beer festival, and if you can take it over there, then people can get acquainted with Jopen. Yes. And am I right to say that a lot of the original names are coming from religious names of the beers? Not all of them anymore. No, that's true. But it's more or less like a wink towards a church-like facility, something from Haarlem, or something to do with the ingredient. And a lot of things, especially with music as well. Yeah. Okay. So we have a nice, fresh New England IPA, and it's the same name as the song "Blurred Lines." Yeah, I know. Okay. Yes. And then internationally, we have our IPA that was one of our best sellers, but it's closer to the Blurred Lines now. In Dutch, we call it Mooienel, and Mooienel is a lake in Haarlem close by. Okay. Internationally, we call it the North Sea IPA because no one would know a lake in Haarlem. And then we have the triple IPAs, Heavy Cross, that's music as well, from the Gossip. Yes. So a lot of those things. A nice, strong beer for winter times is in Dutch the Ongelovige Thomas. Very difficult to say, but I've tried it. If you have a few, very, that very probably heavy and good. it should be. In English, it would be Doubting Thomas. So it was one of the apostles who was in doubt. Exactly. Yes. It's a strong beer, there's another one, a new one. We have a different kind of filter in our other facility. It's called the Mura filter. That's a really big one. So we can brew with difficult malts. So, for instance, our Viva El Rye is a long-live rye. I've just tried it. It's amazing. Or Long Live the King is a 100% rye IPA. It's amazing. And we can create those things with that kind of equipment. Thank you so much, and I hope You're you welcome. continue the tradition and you continue making more and more very good. Yeah, me too, of course. Nice to meet you. Nice to try it. Okay, enjoy.